Nggih. Lanturang titiang raris kawicaritané puniki, inggihan kawéntenan para ditya, taler para déwatané, risampuné raris duwé ngubek utawi ngudeg inggihan kawéntenan segarané punika. Toyané buka dagati. Duaning kalintang suwé pisan, inggihan kawéntenan toya segarané punika kaubek, punika kemakawinan ngantos buket, buket toya segarané punika. Wah. Déwa Détya sampun kayang. Ritatkala kasuwén ngubek toyané punika, nglantur raris para déwa lan para détya punika marasa kaleson pisan. Nah. Hyang Wisnu raris mawuwuh. Ritatkala punika raris nglantur Ida Hyang Betara Wisnu atur uningayang titiang ngrentekang pawecana. Wah. Ané ciri suba ngena. Inggihan kawéntenan baos Ida Hyang Betara Wisnu raris atur uningayang titiang, inggih para déwata, para détya makasami. Inggihan kawéntenan sampun sakadi asapuniki, niki wénten cihna, sampun wénten cihna pacang medal puniki. Ya. Sudah jani I Déwa nyedot segara. Napi nunas manira raris, mangda ja prasida raris para déwata lan para détyané gumanti suud, suud amunika ngubek inggihan kawéntenan segarané punika. Déwa Détya ngiring titah. Wau sakadi asapunika inggihan baos Ida Hyang Betara Wisnu sané mangkin atur uningayang titiang para déwa lan para détya punika satinut maring baos Ida Hyang Betara Wisnu. Wah. Irika raris inggihan kawéntenan Gunung Mandara punika nglantur taler kawalian ka kenehnyane jati mula. Arah gunungé punika boya nénten tios, wantah irika magenah ring genahnyané rika ring jagat Sangkaduwa. Hyang Wisnu raris Ritatkala punika nglantur malih Ida Hyang Betara Wisnu ngrentesang bawacana. Yén baos Ida Hyang Betara Wisnu raris atur uningayang titiang, ih, para déwa, para détiané ajak makejang. Nah. Jalan jani. Antosa pamedal ita. Nah, sané jani jalan-jalan ngantosan undian sapamedal tirtané punika.